Pues mi gente, buenos días, buenas tardes, buenas noches, ¿cómo están? Espero se la estén pasando bien, mi gente. Pues miren aquí, mostrándoles cómo quedó el canal, ya bien pulidito. Y ahorita les voy a echar una limpiecita abajo para echar una pintadita, para que quede muy bien. Y ahorita les mostraremos mañana cómo va a estar cuando tenga agüita. Y aquí mientras le vamos a dar una raspadita porque se nos quedó mezclita cuando estuvimos trabajando aquí adentro. Se quedaron pedacitos de mezcla pegados. Su limpiada, señores, y su buena barrida. Esto nos pasa por no barrer cuando terminamos de trabajar, señores. No quedaría nada pegado, pero no, es uno chunguito. Apenas acabamos de chambear y córrele. Ya ni barrio uno su área.
Qué desastre, señores, qué desastre dejamos. Ahorita andamos reparándolo todo como quiera. Nos va a ser más o menos, señor. Bueno, necesitamos que me voy a dejar así porque sí está bien pegado, pero vamos a quitar lo más que se pueda. Mi gente bonita, pues así es la cosa, ¿cómo ven? Ya terminando esto, vamos a empezar a preparar la parcelita para el terrenito, el huertito, para ver qué sembramos, gente. Unos cilantros, unas cebollitas y para regar las plantitas ahorita que se haya agua, porque ya casi tiene un mes que no les damos agua. Y sí, no lo han resentido todavía, pero hay que echarles agüita para que se pongan el tiro para el año que entra.
Pues aquí la llevamos, hasta aquí van, ven. Aquí va el corte, ya falta un pedacito, solamente un pedacito falta ya para empezar a pintar. Ahorita que, ahorita que empezamos a pintar les voy a mostrar, gente. Gracias por su apoyo. Sigan viendo los videos, gente. Denle like, activen la campanita y suscríbanse si les gusta el video. Si no, pues de modo, si no, también se aceptan comentarios. Lo que ustedes digan está bien. Gracias.